Эцу кепара муьлхха хӀума тӀедохар, даар, малар вай хила йиш йолуш дац керста наха лелочу кепара лелош. Амал, муьлхха хӀума, таханлерчу дийнахь бусалба нахана, кегийчу нахана цхьа а башхалла ца хуьлу, керстанех байракх тӀехь ялахь шен бедарна, керстанех пачхьалкхе цӀе язйина ялахь шен бедарна тӀехь. ТӀаккха иштта кхидӀа а. ТӀаккха я церан керстанех цхьа сардаш хуьлу тӀедиттина, я керстанех цхьа буьрканехь ловш, я чӀогӀа леташ, ца хаьа суна, я цхьа кхечеран цӀераш хуьлу тӀе дӀаязйина. Иза шадерриге а мегаш хӀума дац, я дин чуьра ара волуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хьуна тӀедиллина керста нахах дӀахада. Ткъа хьо дӀахедаш муххале а вац, керста стага хьайн кучан тӀе а тоьхна Ӏаш ву хьо. И лоруш ву-кх хьо тӀаккха. Я цуьнан цӀе дӀа а язйина, бедар лелош ву хьо. ХӀунда лелош ю ахьа иза? Хьан мостагӀа хила ца веза, керста вац иза? АллахӀан мостагӀа ма ву иза. «فإن الله عدو للكافرين» ца боху АллахӀ Дала. Ша мостагӀа ву ма боху АллахӀ Дала керстанех. Ткъа ахьа цуьнан цӀе а язйина Ӏаш ву хьо, цуьнан пачхьалкхе байракх а тоьхна Ӏаш ву хьо, цуьнан пачхьалкхе цӀе дӀа а язйина Ӏаш ву хьо хьайн бедар тӀехь. Цу керста стеган сурт тӀе а тоьхна Ӏа лелаш ву хьо. Хьо муха лела иштта? АллахӀ Дала и керста стаг шен мостагӀа ву боху, ахьа АллахӀан мостагӀчун цӀе муха язйо хьайн бедар тӀехь? Ахьа АллахӀан мостагӀа муха цуьнан сурт тӀе туху ахьа хьайна? Мичахь ду хьан ийман? Мичахь ду хьан дин? Мичахь ду хьан ас со бохург? Мичахь ю хьан гӀийра? Хьан гӀийра мичахь ю? Керстанан гӀийра хила езаш яц хьан?